Anjos da guarda. O anjo que desce do espírito na tarde, que queima ao chão da página, que mancha de orvalho os campos do inverno, onde a erva insiste em manter-se, tem um olhar cansado do infinito. Pego-lhe na mão, ouvindo-o arrastar de asas por trás de mim, enquanto avançamos pelo alcatrão. É certo que o anjo não foi feito para andar, e que os seus passos sejam um voo desajeitado na hesitação bêbada de um rumo. Mas sento-o na cadeira da taberna, ponho à sua frente o magno cálice da aguardente matinal e vejo-o engolir até ao fundo as gotas do fogo do inferno, saboreando o sol que desponta, por um instante, dentre as nuvens que os começaram. Ángel de la guarda. El ángel que baja del espíritu con la tarde, que quema el suelo de la página, que mancha de rocío los campos del invierno, donde la hierba insiste en mantenerse, tiene la mirada cansada de infinito. Lo cojo de la mano, oyendo el arrastre de las alas detrás de mí, mientras avanzamos por el asfalto. Cierto es que un ángel no ha sido hecho para caminar y que sus pasos dibujan un vuelo torpe en la vacilación ebria de un rumbo. Pero lo siento en la silla de la taberna. Le pongo delante el amargo cáliz del aguardiente matinal y lo veo tragar hasta el fondo las gotas de fuego del infierno, saboreando el sol que despunta por un instante entre las nubes que lo expulsaron. Gracias.